Bien-aimés frères et sœurs, une nouvelle aurore se lève devant le Dieu Tout-Puissant, et cette journée doit commencer au bon endroit, au pied du Seigneur, avec une âme ouverte, un cœur sincère et une vie tout entière en quête de la source qui ne s'épuise jamais. Aujourd'hui, nous allons entrer dans la prière avec le puissant psaume 42. Un psaume pour ceux qui se réveillent en désirant une force intérieure, une direction pour leurs pas, la paix pour leurs pensées et un renouveau au plus profond de leur esprit. Cette parole atteint l'âme fatiguée, réveille la foi qui s'était faite silencieuse et ramène le cœur vers le Dieu vivant, le seul qui soutient, guérit, protège et restaure. Le psaume 42, verset 2, élève ce profond cri « Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant ». Cette soif révèle une véritable quête. L'âme reconnaît qu'elle a besoin de bien plus que de solutions rapides, bien plus que de réponses humaines, bien plus qu'un soulagement passager. Elle a besoin du Seigneur. Elle a besoin de boire à la miséricorde divine, de se reposer dans les soins du Père, de recevoir la force de traverser cette journée et de trouver un refuge sûr dans la main puissante de Dieu. Écrivez dans les commentaires votre prénom ainsi que le prénom d'une personne qui a besoin de commencer cette journée sous la protection et les soins de Dieu. Et si cette prière fortifie votre foi, abonnez-vous pour marcher avec nous chaque jour dans la prière, en recherchant la parole du Seigneur et en recevant un renouveau pour votre âme. À présent, remettez cette journée entre les mains du Seigneur avec foi. Ouvrez votre cœur et laissez cette prière ramener votre âme vers la source vivante de Dieu. Seigneur Dieu vivant, aujourd'hui, dans cette prière, le psaume 42 traverse mon âme comme un appel profond à revenir à la véritable source. Je viens devant toi sans paroles soigneusement préparées pour cacher ma fatigue, sans chercher à dissimuler derrière les apparences ce qui a besoin d'être touché par ta miséricorde. Je t'apporte ma vie telle qu'elle est. Je t'apporte mes pensées agitées, mon cœur marqué par l'attente, mes forces épuisées par le chemin parcouru et ce besoin sacré de boire à nouveau à tes soins. Mon âme s'approche de toi comme une terre desséchée qui attend une pluie bienfaisante, comme quelqu'un qui sait que seul ton amour peut rendre le souffle à ce qui s'est trouvé oppressé au plus profond de lui-même. La parole du psaume 42 élève cette vérité devant ma foi. Mon âme a soif de Dieu. Cette phrase trouve une place bien réelle en moi, Père. Elle ne parle pas seulement d'un beau désir, elle révèle une urgence cachée au fond de mon cœur. Mon âme a besoin du Dieu vivant. Elle a besoin du Dieu qui protège lorsque mes forces diminuent, du Dieu qui me soutient lorsque mon esprit est accablé, du Dieu qui combat pour moi dans les batailles silencieuses et qui répand la vie là où l'espérance s'est affaiblie. J'ai soif de ta grâce qui restaure ce qui a été usé, de ta lumière qui réchauffe les parties froides de mon histoire, de ta main puissante qui apporte du secours là où mes paroles sont devenues trop faibles. Mon Dieu, cette soif révèle la profondeur de mes véritables besoins. J'ai besoin de toi dans mes pensées qui ne trouvent pas de repos, dans mes émotions qui s'entremêlent, dans les souvenirs qui réclament encore la guérison, dans les silences que j'ai gardés pour continuer à tenir debout. J'ai besoin de ta direction face à ce qui me trouble, de ta protection contre ce qui m'effraie encore, de ta paix venant remplir les espaces intérieurs où l'inquiétude a tenté de s'installer. Couvre ma foi de ton bouclier, garde mes pas par tes soins, enveloppe ma maison de ton refuge, affermis mon âme dans ton abri, afin que cette journée ne soit pas conduite par le poids d'hier, mais par la force qui vient de ton amour. Seigneur, transforme cette sécheresse en une quête véritable. Fais de mon besoin un cri vivant, pur et sincère, sans orgueil ni fuite. Répands sur moi l'eau pure de ta miséricorde. Lave la fatigue accumulée, enlève la poussière laissée par les épreuves. Touche les anciennes blessures avec ta douceur et ta puissance. Entre dans les lieux de mon cœur qui ont appris à vivre à la limite de leur force et souffle un renouveau. Ta bonté sait guérir sans briser. Tes soins savent relever sans accabler, ta voix sait guider sans égarer. Ta grâce reconstruit avec patience, force et gloire.
Père bien-aimé, je désire boire à la vie qui vient de toi, boire à la paix qui apaise l'intérieur, boire à l'amour qui ne me regarde pas selon ma faiblesse, mais selon ta compassion. Lorsque mon âme s'approche de ton fleuve, l'angoisse commence à perdre son pouvoir. Lorsque mon esprit s'abandonne à ta parole, le tumulte intérieur retrouve l'ordre. Lorsque ma foi trouve refuge en toi, la peur recule et l'espérance recommence à respirer. Viens intervenir divinement en cette journée. Viens comme une muraille autour de ma vie, de mes sentiments, de mes projets, de mes décisions et de tout ce que je dépose devant ton regard de Père. Seigneur, enlève de moi le poids de devoir paraître fort en permanence. Près de toi, la vérité n'a pas besoin de se cacher. Je peux venir avec ma soif, avec le désir de recommencer, avec la nostalgie de la paix, avec des larmes retenues et des questions que je n'ai pas encore trouvé le courage d'exprimer à voix haute. Pourtant, ton amour m'accueille, ton regard m'appelle auprès de toi, ta main me soutient, ton cœur m'enveloppe de miséricorde. Dans cette prière, je dépose devant toi ma précipitation, mon anxiété, mon épuisement, mon besoin de tout contrôler, et je reçois de ton esprit le secours qui renouvelle entièrement mon âme. Dieu vivant, ma soif indique le lieu où ma vie trouve son véritable sens. Aucune réussite ne peut occuper la place qui t'appartient. Aucune voie ne peut offrir la direction qui naît de ta sagesse. Aucune réponse humaine ne peut guérir ce que ta miséricorde seule peut atteindre. Rapproche mon cœur du tien. Fais naître la vie là où la fatigue a desséché l'espérance. Donne du courage là où mon âme a perdu son éclat. Ravive le feu sacré là où ma prière s'est affaiblie. Apporte le repos là où l'inquiétude s'est trop répandue. Que ta bénédiction descende sur mon être intérieur comme une pluie abondante, faisant naître de nouvelles racines dans les lieux qui semblaient oubliés. Aujourd'hui, Seigneur, ma soif se transforme en cri, et mon cri se transforme en quête. Mon âme s'incline vers toi, Dieu de la source, Dieu de la délivrance, Dieu de la victoire, Dieu qui soutient le cœur abattu et prépare des chemins de paix, même lorsque tout en moi semble épuisé. Ton nom est un refuge sûr au cœur du combat. Ta miséricorde est une eau vive dans le désert de l'âme. Ta protection est une muraille autour de ma foi. Conduis mes pas toujours plus près de toi, jusqu'à ce que ma vie refleurisse sous ta lumière, jusqu'à ce que mon cœur reconnaisse la force de tes soins, jusqu'à ce que chaque partie desséchée en moi commence à recevoir le fleuve vivant de ta grâce. Et lorsque mes yeux peinent à discerner ton action, rapproche mon âme de la vérité qui demeure au-dessus de ce que je ressens et de ce que je vois. Apprends à mon cœur à reconnaître tes soins dans les jours où tout semble aride, silencieux et lent. La soif continue de me conduire vers ton fleuve, mais désormais, j'ai besoin de traverser l'attente avec une foi plus forte, plus pure, plus solidement enracinée en toi. Mon cœur cherche des réponses. Mon esprit tente de trouver des signes. Mais ton amour demeure mon refuge sûr. Ta main protectrice soutient les parties fatiguées de mon être et ta miséricorde agite en moi avec une force que je ne parviens pas toujours à percevoir. Le verset 3 du psaume 42 fait surgir une question qui traverse l'âme. Où est ton Dieu ? Seigneur, cette question fait mal lorsqu'elle vient de la bouche de quelqu'un, mais elle pèse encore davantage lorsqu'elle tente de naître dans mes propres pensées. Elle apparaît dans les jours d'attente, sur les chemins bloqués, dans les larmes retenues, durant les nuits où je prie, et où pourtant le ciel semble rester silencieux. Malgré cela, mon Dieu, ta gloire continue de briller au-delà du silence. Ton secours ne perd pas sa puissance pendant l'attente. Ton trône demeure ferme, ton amour reste vivant, ton nom demeure un bouclier sur ma foi. Père, fais taire en moi toute voix qui cherche à mesurer tes soins à la grandeur de ma douleur. Souffle ta vérité sur mon esprit fatigué, répands ta miséricorde sur les souvenirs qui font encore souffrir. Mon âme doit apprendre à se reposer en toi pendant que les réponses sont encore en train de se former. Elle doit continuer à regarder vers le Seigneur, même lorsque la journée paraît lourde, et croire que ton intervention divine peut grandir en secret, comme une graine cachée dans la terre, portant déjà la vie avant de surgir devant les yeux.
Entre avec puissance dans ce combat intérieur, Seigneur, fortifie mon esprit lorsque le doute tente de prendre l'apparence d'une certitude. Donne de la fermeté à mon cœur lorsque des questions difficiles encerclent mes pensées. Préserve ma foi des conclusions précipitées. Empêche mes yeux de confondre l'attente avec l'abandon, le silence avec l'absence, le retard avec l'indifférence. Répands tes bénédictions sur le domaine de ma vie qui a le plus besoin de ta réponse. Mets la paix là où l'impatience s'est répandue. Mets la lumière là où la confusion a tenté de prendre place. Place l'espérance au centre de mon âme, comme une flamme gardée par ta main. Je te parle avec sincérité, mon Dieu. Certains jours, l'attente devient oppressante. À certaines heures, l'absence de réponse pèse lourdement sur mon cœur. Mon âme cherche ton visage avec urgence, désirant une parole, une direction, un signe de tes soins. Pourtant, je demeure devant toi. Ma foi ne sera pas guidée uniquement par ce que mes yeux parviennent à suivre. Ma vie appartient au Seigneur de l'Alliance, au Père qui soutient dans le secret, au Protecteur qui entoure mon âme lorsque la force humaine atteint ses limites. Ta miséricorde me rejoint avant même que l'explication n'arrive. Transforme cette question douloureuse en autel de confiance. Là où le doute a tenté de faire du bruit, place une adoration sincère. Là où mon esprit a accumulé des signes de peur, rappelle à ma mémoire les preuves réelles de ta bonté. Le Seigneur m'a déjà gardé durant des jours difficiles. Il a déjà ouvert un chemin là où mes ressources s'arrêtaient. Il a déjà soutenu ma vie lorsque mon âme était fragile. Il a déjà répandu le pardon, la délivrance, la guérison, la direction et la victoire. Mon histoire avec toi porte des signes vivants de ton amour, les marques de tes soins, les preuves de ta main puissante qui me soutenait lorsque je ne savais même plus comment continuer. Dieu vivant, lorsque cette question tentera de blesser ma foi, fais que mon âme réponde par la persévérance. Tu es dans le souffle qui me soutient encore, dans la prière qui naît encore en moi, dans la force qui se relève encore, dans le cœur qui continue de te chercher, dans la paix qui commence doucement et grandit en silence. Tu es dans le refuge préparé pour cette journée. Tu es dans le bouclier dressé autour de ma vie. Tu es dans le combat que mes yeux ne peuvent pas suivre. Tu es dans la miséricorde qui m'empêche de sombrer, dans le chemin de restauration qui commence à l'intérieur avant de devenir visible à l'extérieur. Soutiens ma foi par ta puissance. Rends mon âme sensible à ta voix, même lorsque tout autour de moi semble silencieux. Que l'attente fasse mûrir mon être intérieur, que le silence approfondisse ma prière, que le délai m'apprenne à me reposer avec davantage de confiance, que cette question amère perde sa force devant ta gloire. Mon Dieu est vivant, présent, attentif, protecteur, saint, puissant et rempli de miséricorde. Mon Dieu agit avec une sagesse parfaite. Il garde ma vie avec un soin plus grand que je ne peux le comprendre et prépare la victoire au moment juste, tout en fortifiant mon cœur afin que je continue de boire à la source, de marcher sous ton abri et de me reposer dans ta lumière. La soif m'a conduit jusqu'à la source. La question a tenté d'atteindre ma confiance, et maintenant je dépose devant toi les profondeurs que je porte en moi. Il existe dans mon être des lieux qui appellent au secours d'une voix faible, presque cachée. Mais tes soins atteignent même l'endroit le plus profond. Ta miséricorde entre là où mes paroles arrivent brisées. Ton amour descend là où mes forces sont devenues insuffisantes. Ta gloire éclaire les régions intérieures marquées par la peur, l'épuisement, les pertes, le manque, la culpabilité et la fatigue, préparant mon âme à recevoir consolation, direction et renouveau dans les parties qui ont le plus besoin de ta main. Le verset 7 du psaume 42 révèle une parole profonde à mon âme. Un abîme appelle un autre abîme. Père, cette vérité descend jusqu'au centre de mon être et touche des lieux que j'essaie souvent de garder cachés, même à moi-même. Elle parle de douleurs qui en réveillent d'autres, de souvenirs qui ravivent d'anciennes blessures, de pensées qui s'enfoncent trop rapidement, de jours où le cœur semble entraîné vers des régions intérieures difficiles à expliquer. Mais, devant toi, mon Dieu,
Même la profondeur cesse d'être seulement un lieu de peur pour devenir un espace de rencontre. Le Seigneur qui soutient les cieux connaît aussi les couches les plus intimes de mon être. Ton bras atteint le fond. Ton secours traverse tout ce qui s'est accumulé. Ta puissance entre là où personne ne peut entrer et transforme la chute en apprentissage, la fatigue en maturité et la douleur en restauration. Descends avec ta miséricorde dans les parties profondes de mon histoire. Atteins mes anciennes peurs, mes blessures émotionnelles, les paroles qui se sont abattues sur moi comme un poids, les pertes qui ont changé ma manière de regarder la vie. Entre dans ces jours où mon visage souriait tandis que mon être intérieur demeurait silencieux. Entre dans les pensées répétitives qui ont volé le repos de mon esprit. Entre dans les questions restées enfermées dans un recoin de mon âme, sans avoir la force de devenir une prière. Ta main protectrice sait toucher sans écraser. Ton esprit sait guérir sans violence. Ta grâce sait relever sans exiger que je cache mes blessures. Ta voix appelle mon nom jusque dans les profondeurs et rend le souffle à mon âme. Seigneur, remporte cette bataille intérieure. Enlève la honte lorsqu'elle tente de couvrir mon visage et d'affaiblir ma foi. Lave les traces laissées par le rejet, l'absence, les déceptions et les chemins qui m'ont fait me sentir insignifiant. Répands ton pardon dans les domaines où je suis resté prisonnier du passé. Répands ta lumière là où la tristesse a créé des ombres. Répands ta bénédiction là où l'espérance s'est refroidie. Que ton intervention divine atteigne mon être intérieur avec vérité, force et gloire, sans apparence vide, sans belles paroles à l'extérieur, mais desséché à l'intérieur. Que tout ce qui est en moi soit touché par la réalité de tes soins. Transforme cette profondeur en racine, Père. Que la douleur travaillée par ta main ne me laisse pas superficielle. Que les larmes déposées devant le Seigneur ouvrent un espace à la sagesse. Que l'épreuve touchée par ta gloire devienne un autel vivant en moi. L'âme blessée peut recommencer à respirer sous ton abri. Le cœur fatigué peut recevoir de nouvelles forces dans ton refuge. L'esprit surchargé peut se reposer sous ton bouclier. Toute ma vie peut être reconstruite lorsque le Seigneur souffle la guérison dans ce qui semblait perdu. Tu es le Dieu vivant, le Dieu présent, le Dieu puissant, le Dieu de la délivrance, le Dieu qui rencontre mes abîmes et fait naître la vie là où régnait l'épuisement. Parle-moi à l'endroit précis où mon âme ne trouve plus ses mots. Porte ta lumière vers les émotions restées sans nom. Mets la vérité là où la douleur a déformé ma vision. Mets la douceur là où la précipitation a laissé des marques. Mets le courage là où la faiblesse a parlé trop fort. Mets la vie là où mon être intérieur s'est habitué à seulement survivre. Ta miséricorde va au-delà de la surface. Elle plonge, trouve, purifie, soutient et recommence. Ton amour ne reste pas à l'entrée du cœur. Il occupe les lieux froids, réchauffe ce qui s'est endurci, redonne du sens à ce qui paraissait confus et prépare en moi une restauration qui commence dans le silence, mais porte la puissance d'un miracle. Mon Père, fais naître la maturité là où régnait autrefois la confusion. Apprends à mon âme à courir vers toi lorsque les eaux intérieures s'agitent. Apprends à mon cœur à chercher ton visage durant les jours intenses. Apprends à mon esprit à se reposer dans ta parole lorsque des pensées pesantes s'élèvent. Chaque profondeur remise au Seigneur reçoit direction, guérison et fermeté. Ton intervention atteint ce que mes mains ne peuvent toucher. Ta bénédiction parvient là où personne n'a su entrer. Tes soins agissent de l'intérieur vers l'extérieur, avec la précision d'un père, la force d'un roi et la douceur d'un berger. Dieu de gloire, si un abîme en a appelé un autre au-dedans de moi, ta voix appelle maintenant mon âme à la restauration. Si des vagues ont traversé ma poitrine, ton amour demeure un refuge sûr. Si des eaux puissantes ont atteint ma vie, ton esprit me soutient avec puissance. Si des pensées ont tenté de m'entraîner vers le bas, ta main relève ma tête. Je me tiens devant toi avec toutes mes profondeurs, mes blessures, mes urgences, mes regrets et ma soif. Reçois chaque partie de mon histoire sur ton autel. Touche chaque région cachée avec ta miséricorde. Guéris par ta puissance ce qui demeure encore silencieux en moi.
Fais mûrir ma foi sans éteindre ma sensibilité. Fortifie mon cœur sans endurcir mon âme. Fais de mon histoire un témoignage de délivrance, de victoire et de bénédiction répandue par le Dieu protecteur. Que la profondeur cesse d'être un lieu d'effroi et devienne un lieu de rencontre avec toi. Que le fond de ma douleur reçoive la lumière de ton visage. Que la partie la plus fatiguée de mon être entende l'appel de ta vie. Que ton fleuve divin parcourt mon intérieur avec grâce, jusqu'à ce que mon âme trouve le repos, jusqu'à ce que l'espérance prenne racine, jusqu'à ce que ma foi respire avec davantage de force devant ta gloire, et que chaque abîme en moi commence à répondre à l'appel de ta voix, de ta guérison et de ton amour. Au verset 5, le psaume 42 fait entendre cette direction au plus profond de mon âme. Espère en Dieu. Je reçois cette parole comme une voix ferme traversant mon cœur. Espère en Dieu, mon âme. Espère dans le Dieu vivant, dans le Dieu de miséricorde, dans le Dieu qui soutient, protège et prépare la victoire. Espère dans le Père qui tient ma vie lorsque mes forces paraissent faibles. Espère en celui qui transforme les larmes en maturité, la faiblesse en courage, la fatigue en prière et le combat en témoignage. Ta voix, Seigneur, remet de l'ordre en moi, exactement là où le poids avait tenté de dominer mes sentiments. Aide-moi à obéir à l'espérance, mon Dieu. Chaque sentiment peut être entendu, mais seul. Ta vérité doit guider mes pas. Chaque émotion peut me traverser, mais seul ton amour doit occuper le trône de mon esprit. Ta parole mérite la première place. Tes soins méritent toute mon attention. Ta main puissante mérite ma confiance. Ton chemin mérite ma fidélité. Fais naître en moi une foi profondément enracinée, capable de traverser les jours difficiles sans abandonner l'autel. Une foi lavée par les larmes, réchauffée par ta gloire et soutenue par ton bras puissant. Accorde mon être intérieur à tes soins. Lorsque mon cœur se serre, que mon âme entende ta direction, espère en Dieu. Lorsque mon esprit s'agite trop, que ta paix remette de l'ordre dans mes pensées. Lorsque le souvenir de la douleur tente d'occuper toute ma journée, que ta miséricorde recouvre mon histoire de guérison. Lorsque la réponse semble lointaine, que l'espérance reste allumée comme une lampe gardée par toi. Ta bénédiction arrive avec un but. Ton secours vient chargé de puissance. Ton intervention apporte direction, délivrance, restauration et véritable repos. Père protecteur, mets de la fermeté là où je suis devenu fragile. Mets de la lumière là où je me suis égaré dans la confusion. Mets du feu là où ma prière s'est refroidie. Mets du courage là où mon âme s'est repliée. Je veux vivre cette parole comme celui qui tient une épée au cœur du combat. Espérer en toi, c'est demeurer sous ton bouclier. C'est choisir ton refuge plutôt que de céder à la pression. C'est respirer par la foi lorsque les émotions tentent de crier. C'est marcher les yeux tournés vers ta gloire, en sachant que le Seigneur est mon secours, ma défense, ma force et mon lieu sûr. Dieu de miséricorde, guéris l'épuisement accumulé au fil des attentes. Lave mon âme des paroles dures, restées enfermées dans ma mémoire. Touche mes souvenirs avec ton pardon. Restaure mon regard afin que je voie la vie à la lumière de ton esprit et non à travers la fatigue de mes combats. Que l'espérance retrouve une voix en moi. Que la foi réchauffe à nouveau mes décisions. Que la prière renaisse avec sincérité, force et soif de ton action. Que mon être intérieur soit relevé par ta main, sans précipitation vaine, sans désespoir et sans perdre confiance en tes soins. Mon âme reçoit une direction en cet instant. Espère en Dieu, repose-toi en Dieu, demeure en Dieu. Les pleurs peuvent monter jusqu'à l'autel, mais la réponse vient du ciel. La victoire appartient au Seigneur. L'attente peut toucher des lieux sensibles, mais ton amour soutient chacun de mes pas. Mon cœur demeure devant toi sans masque, recherchant ta bénédiction, tes soins, ta délivrance et ton fleuve divin. Ta gloire m'appelle à m'élever, ta voix m'affermit intérieurement. Ta miséricorde me maintient debout lorsque mes forces semblent insuffisantes. Père, mon âme s'élève vers un lieu plus haut dans cette marche avec toi, le lieu de la louange avant que la réponse n'apparaisse pleinement. La soif m'a rapproché de la source.
La question amère a perdu son pouvoir devant ta vérité. Les profondeurs ont été atteintes par ta miséricorde. L'espérance a retrouvé une voix dans mon cœur. Et maintenant, Seigneur, je te demande de placer un chant vivant dans ma bouche, un chant né au milieu du combat, réchauffé par la foi, protégé par ton bouclier et marqué par la certitude que tes soins sont déjà à l'œuvre dans des détails que mes yeux ne peuvent pas encore percevoir. Le verset 11 du psaume 42 élève cette promesse au cœur de ma foi. Je le louerai encore. Seigneur, cette parole porte un courage spirituel. Elle ne nie pas le poids du chemin, mais elle élève mon âme au-dessus de lui. C'est le cœur qui regarde vers toi avant de voir la restauration complète. C'est l'esprit qui tient la lumière de l'espérance, tandis que la nuit commence à perdre sa force. C'est ma vie qui choisit l'adoration, pendant que ton temps fait mûrir les réponses, la guérison, la délivrance et la victoire. Je te louerai encore, Dieu vivant, Dieu de gloire, Dieu puissant, Dieu qui soutient mon histoire avec miséricorde. Reçois ma louange sans apparence, Père. Reçois ma voix telle qu'elle arrive devant toi. Parfois, elle est ferme. À d'autres moments, elle est faible, fatiguée, traversée par les larmes, mais elle demeure tournée vers le Seigneur. Reçois mon adoration marquée par le chemin parcouru, par des questions vaincues par la foi, par des fardeaux déposés sur l'autel, par une soif transformée en quête et une quête transformée en confiance. Ma louange ne naît pas seulement lorsque tout s'arrange. Elle naît lorsque ta bonté me soutient intérieurement. Elle s'élève lorsque ton amour me tient. Elle demeure lorsque ta main me guide sur le bon chemin. Apprends à mon âme à louer avec sincérité, à louer pour le pardon reçu, pour la miséricorde qui me rejoint chaque jour, pour la protection qui m'a entouré lorsque je ne percevais même pas le danger, pour le refuge ouvert dans les temps difficiles et pour les délivrances préparées avant même que je comprenne la menace, à louer pour la force revenue peu à peu, pour le courage rallumé au plus profond de moi, pour la paix qui se ferait un chemin dans mon cœur, pour ton intervention divine touchant les parties fatiguées de mon histoire. Chaque bénédiction venant de toi porte un poids sacré. Chacun de tes soins unit tendresse et puissance. Chaque réponse du ciel révèle un Père attentif, présent et rempli de grâce. Mon Dieu, je veux t'adorer avant même de voir toutes choses remises en ordre sous mes yeux. Je veux bénir ton nom alors que certaines réponses sont encore en train de prendre forme. Je veux t'offrir une adoration pure, sans calcul, sans échange, sans précipitation, sans exiger que le chemin soit parfait pour reconnaître ta grandeur. Tu mérites ma louange pour ta gloire, ton amour, ta sainteté et ta main protectrice sur ma vie. Mon âme apprend à chanter tout en avançant, mon cœur apprend à se reposer tout en attendant. Ma foi apprend à respirer tandis que la victoire s'approche selon ton dessein. Père bien-aimé, fais de ma bouche une source de gratitude sincère. Enlève l'amertume laissée par les paroles du passé et remplis mes paroles de vie, de bénédiction, de guérison et d'espérance. Que ma prière prenne le son d'un nouveau départ. Que la louange relève ma tête. Que l'adoration purifie mon esprit et fortifie mon âme. Que chaque parole que je t'adresse soit portée par un abandon véritable. Tu es mon refuge au cœur du combat, mon abri dans les jours d'épuisement, mon bouclier contre la peur, mon secours inébranlable, ma source d'eau vive, mon héritage éternel et le Dieu qui me maintient debout lorsque mes forces semblent m'abandonner. Je te louerai encore pour tout ce que tu as déjà accompli, pour ce que tu accomplis aujourd'hui et pour ce qui viendra encore de ta main. Je te louerai encore pour l'eau vive après la soif, pour la paix après les interrogations, pour la guérison dans les profondeurs et pour l'espérance qui remet de l'ordre dans mon âme. Je te louerai encore avec un cœur en reconstruction, une foi qui se fortifie, les yeux tournés vers le ciel et une vie qui repose dans ton refuge. Ma louange appartient au Seigneur, mon salut, ma force, mon Dieu vivant, mon protecteur, mon Père de miséricorde, d'honneur et de victoire. Et tandis que cette louange s'élève, Père, je dépose aussi devant toi la prospérité qui vient de tes mains.
une prospérité qui va bien au-delà des ressources matérielles. Elle touche mon intelligence, remet de l'ordre dans mon cœur, purifie mon regard, affermit mes pas et ouvre des portes dans la paix. Je veux recevoir tes bénédictions sans perdre mon âme, grandir sans me refroidir intérieurement, vaincre sans endurcir mon cœur, prospérer avec ton nom au centre de ma vie et ta gloire éclairant chacune de mes victoires. Que rien de ce qui m'est donné ne m'éloigne de la source, mais me rapproche toujours davantage de tes soins. Seigneur, bénis mes mains avec sagesse, répands ta direction sur mes pensées, viens dans mon quotidien et transforme mes efforts honnêtes en fruits abondants. Touche les endroits où j'ai semé dans les larmes, où j'ai travaillé en silence, où j'ai attendu une réponse et où j'ai presque perdu le courage d'essayer encore une fois. Tes soins savent ouvrir un passage là où tout semblait fermé. Ton intervention divine change les chemins, rapproche les bonnes personnes, éloigne les pertes, suscite des opportunités justes et dépose la paix dans mon cœur tout au long du chemin. Accorde-moi un nouveau départ solidement enraciné, un chemin ouvert avec un véritable dessein, une bénédiction accompagnée de paix et une victoire marquée par la maturité. Que ma situation financière reçoive ordre, intégrité, croissance et protection. Que mes décisions soient guidées par ta sagesse, que mes projets portent la lumière, la persévérance et de bons fruits. Que ma maison connaisse ta provision, que le pain ne manque pas sur notre table, que nos engagements soient honorés avec dignité, que les portes s'ouvrent au moment voulu et que la joie revienne dans les petits détails du quotidien, tandis que mon âme continue de louer le Dieu qui soutient, guide, protège et prépare toutes choses avec amour. Ô Seigneur, enlève de moi la précipitation qui blesse mon cœur, la peur qui paralyse mes décisions, la comparaison qui vole ma joie et l'épuisement qui cherche à refroidir mon espérance. Mets dans mon esprit le courage de recommencer avec dignité, l'intelligence pour reconnaître les bonnes opportunités, la sagesse pour préserver les bénédictions reçues et la force de travailler avec un cœur rempli d'ardeur. Entoure chacune de mes décisions importantes de ton bouclier. Mon avenir a besoin de ta main puissante. Mes projets ont besoin de ton souffle. Mes pas ont besoin de marcher sous ton abri. Interviens dans ma vie professionnelle, dans les projets à l'arrêt, dans les conversations qui attendent encore une réponse, dans les choix difficiles et dans tous les domaines où les ressources sont devenues si limitées que mon esprit s'est épuisé à chercher une issue. Ta miséricorde rejoint la vie réelle, la table familiale, le travail, les études, la famille, le rêve gardé dans le cœur, la petite entreprise, les responsabilités de chaque mois et le courage de recommencer encore. Répands sur moi une bénédiction pure, légère pour mon âme, libre de toute vanité, remplie de dessein, d'honneur et de reconnaissance. Prépare les chemins que mes pas doivent emprunter. Que chaque porte ouverte apporte la paix à mon esprit. Que chaque opportunité porte la marque de tes soins. Que chaque nouveau départ soit accompagné de force intérieure, de délivrance et de direction. La provision que je désire vient du ciel, grandit dans l'honnêteté, mûrit avec sagesse et demeure sous ta lumière. Garde-moi des raccourcis qui coûtent si cher à l'âme. Conduis ma vie sur des chemins solides, justes et préparés par ta main. Apprends à mon cœur à gérer les bénédictions avec humilité. Que la victoire augmente ma reconnaissance. Que ta provision fortifie ma générosité. Que ma croissance rapproche toujours davantage mon âme de ton autel. Que l'abondance serve à prendre soin des autres, à restaurer, à honorer et à semer la vie. Seigneur, tu connais chacune de mes nécessités. Tu les connais par leur nom. Tu connais les engagements que je dois honorer, les projets que je souhaite bâtir, les rêves qui ont encore besoin de souffle et les domaines de ma vie où je dois relever la tête avec espérance. Insuffle une vie nouvelle dans les projets fatigués. Inspire la créativité là où mon esprit est resté bloqué. Redonne de l'élan là où j'ai perdu mon rythme. Ouvre ma vision là où le quotidien est devenu pesant.
Répands tes bénédictions sur tout ce qui est né dans la crainte de Dieu, avec de bonnes intentions et le désir de faire ce qui est juste. Garde-moi des chemins faciles qui laissent un poids sur la conscience. Conduis-moi vers des opportunités solides, saines et marquées par tes soins. Que ma croissance porte le parfum de ta paix, l'empreinte de ta protection et l'éclat saint de ta gloire. Mon Dieu, je veux t'adorer avant même de voir toutes choses remises en ordre sous mes yeux. Je veux bénir ton nom alors que certaines réponses sont encore en train de prendre forme. Je veux t'offrir une adoration pure, sans calcul, sans échange, sans précipitation, sans exiger que le chemin soit parfait pour reconnaître ta grandeur. Tu mérites ma louange pour ta gloire, ton amour, ta sainteté et ta main protectrice sur ma vie. Mon âme apprend à chanter tout en avançant. Mon cœur apprend à se reposer tout en attendant. Ma foi apprend à respirer tandis que la victoire s'approche selon ton dessein. Père bien-aimé, fais de ma bouche une source de gratitude sincère. Enlève l'amertume laissée par les paroles du passé et remplis mes paroles de vie, de bénédiction, de guérison et d'espérance. Que ma prière prenne le son d'un nouveau départ, que la louange relève ma tête, que l'adoration purifie mon esprit et fortifie mon âme. Que chaque parole que je t'adresse soit portée par un abandon véritable. Tu es mon refuge au cœur du combat, mon abri dans les jours d'épuisement, mon bouclier contre la peur, mon secours inébranlable, ma source d'eau vive, mon héritage éternel et le Dieu qui me maintient debout lorsque mes forces semblent m'abandonner. Je te louerai encore pour tout ce que tu as déjà accompli, pour ce que tu accomplis aujourd'hui et pour ce qui viendra encore de ta main. Je te louerai encore pour l'eau vive après la soif, pour la paix après les interrogations, pour la guérison dans les profondeurs et pour l'espérance qui remet de l'ordre dans mon âme. Je te louerai encore avec un cœur en reconstruction, une foi qui se fortifie, les yeux tournés vers le ciel et une vie qui repose dans ton refuge. Ma louange appartient au Seigneur, mon salut, ma force, mon Dieu vivant, mon protecteur, mon Père de miséricorde, d'honneur et de victoire. Et tandis que cette louange s'élève, Père, je dépose aussi devant toi la prospérité qui vient de tes mains. Une prospérité qui va bien au-delà des ressources matérielles. Elle touche mon intelligence, remet de l'ordre dans mon cœur, purifie mon regard, affermit mes pas et ouvre des portes dans la paix. Je veux recevoir tes bénédictions sans perdre mon âme, grandir sans me refroidir intérieurement, vaincre sans endurcir mon cœur, prospérer avec ton nom au centre de ma vie et ta gloire éclairant chacune de mes victoires. Que rien de ce qui m'est donné ne m'éloigne de la source, mais me rapproche toujours davantage de tes soins. Seigneur, bénis mes mains avec sagesse, répands ta direction sur mes pensées, viens dans mon quotidien et transforme mes efforts honnêtes en fruits abondants. Touche les endroits où j'ai semé dans les larmes, où j'ai travaillé en silence, où j'ai attendu une réponse et où j'ai presque perdu le courage d'essayer encore une fois. Tes soins savent ouvrir un passage là où tout semblait fermé. Ton intervention divine change les chemins, rapproche les bonnes personnes, éloigne les pertes, suscite des opportunités justes et dépose la paix dans mon cœur tout au long du chemin. Accorde-moi un nouveau départ solidement enraciné, un chemin ouvert avec un véritable dessein, une bénédiction accompagnée de paix et une victoire marquée par la maturité. Que ma situation financière reçoive ordre, intégrité, croissance et protection. Que mes décisions soient guidées par ta sagesse, que mes projets portent la lumière, la persévérance et de bons fruits. Que ma maison connaisse ta provision, que le pain ne manque pas sur notre table, que nos engagements soient honorés avec dignité, que les portes s'ouvrent au moment voulu et que la joie revienne dans les petits détails du quotidien, tandis que mon âme continue de louer le Dieu qui soutient, guide, protège et prépare toutes choses avec amour. Ô Seigneur, enlève de moi la précipitation qui blesse mon cœur, la peur qui paralyse mes décisions, la comparaison qui vole ma joie et l'épuisement qui cherche à refroidir mon espérance. Mets dans mon esprit le courage de recommencer avec dignité,
l'intelligence pour reconnaître les bonnes opportunités, la sagesse pour préserver les bénédictions reçues et la force de travailler avec un cœur rempli d'ardeur. Entoure chacune de mes décisions importantes de ton bouclier. Mon avenir a besoin de ta main puissante. Mes projets ont besoin de ton souffle. Mes pas ont besoin de marcher sous ton abri. Prépare les chemins que mes pas doivent emprunter, que chaque porte ouverte apporte la paix à mon esprit, que chaque opportunité porte la marque de tes soins, que chaque nouveau départ soit accompagné de force intérieure, de délivrance et de direction. La provision que je désire vient du ciel, grandit dans l'honnêteté, mûrit avec sagesse et demeure sous ta lumière. Garde-moi des raccourcis qui coûtent si cher à l'âme. Conduis ma vie sur des chemins solides, justes et préparés par ta main. Insuffle une vie nouvelle dans les projets fatigués. Inspire la créativité là où mon esprit est resté bloqué. Redonne de l'élan là où j'ai perdu mon rythme. Ouvre ma vision là où le quotidien est devenu pesant. Répands tes bénédictions sur tout ce qui est né dans la crainte de Dieu, avec de bonnes intentions et le désir de faire ce qui est juste. Garde-moi des chemins faciles qui laissent un poids sur la conscience. Conduis-moi vers des opportunités solides, saines et marquées par tes soins. Que ma croissance porte le parfum de ta paix, l'empreinte de ta protection et l'éclat saint de ta gloire. Seigneur, je reçois ce nouveau départ comme celui qui trouve de l'eau après une longue marche. Mon âme recommence à respirer lorsqu'elle comprend que le ciel prépare encore des chemins. Mon cœur retrouve des forces lorsqu'il reconnaît que ton intervention arrive au moment juste. Ma vie se relève lorsque ta miséricorde touche le sol sur lequel mes pieds avancent. Répands la provision, la direction, la délivrance, la sagesse, le travail, la faveur, la santé émotionnelle et la joie. Que les jours à venir soient marqués par des bénédictions réelles, des chemins débloqués, une victoire honnête et une croissance gardée par ton bouclier divin. Je veux vivre couvert par tes soins, soutenu par ta miséricorde et guidé par ta parole à chaque nouvelle aurore. Avant que le monde n'élève la voix, avant que les inquiétudes ne m'appellent par mon nom, avant que la journée n'exige des réponses, que mon âme recherche ta voix, que mes premières pensées trouvent refuge en toi, que mon cœur s'éveille tourné vers le ciel, puisant sa direction dans ton amour et recevant sa force de la source qui ne s'épuise jamais. Donne-moi le courage de vivre près de toi avec sincérité, le courage d'ouvrir les yeux et de choisir la foi avant l'anxiété, le courage de traverser la journée avec un cœur affermi dans tes saintes promesses, le courage de faire confiance à ta main lorsque le chemin exige des pas prudents, le courage de me lever avec une âme qui recherche une nourriture vivante, une lumière divine, une sagesse pure et une force spirituelle. Que chaque matin soit un passage ouvert pour te rencontrer. Que chaque aurore porte une invitation du ciel à recommencer avec toi. Habiter sous ton aile, c'est se reposer dans le lieu le plus sûr de la vie. C'est savoir que ton amour couvre mes fragilités. C'est marcher avec la certitude que ton regard accompagne mes pas. C'est affronter le combat sans perdre mon centre. C'est recevoir ta parole comme un pain chaud déposé sur la table de mon âme. C'est permettre aux Écritures de laver mes pensées, de corriger ma route, de guérir mes excès, de fortifier mon espérance et d'allumer en moi une foi ferme et courageuse. Que la Bible soit une source vivante dans mon quotidien et non un livre ouvert seulement par habitude. Que chaque lecture au lever du jour entre dans mon cœur comme une semence de victoire. Que chaque phrase sainte porte le poids d'une direction. Que chaque enseignement du ciel m'aide à agir avec sagesse, à parler avec douceur, à décider avec prudence et à demeurer sous ton abri. Ta parole garde mes yeux, éclaire mes choix et dépose de la force là où la fatigue tente de s'approcher. Seigneur des armées, couvre ma maison tandis que le jour se lève. Couvre mes projets avant que mes pieds ne s'engagent sur le chemin. Que tes soins soient une muraille autour de moi. Que ta miséricorde soit un fleuve en moi. Que ta gloire soit une lumière sur chacune de mes heures.
Que ma foi se lève chaque matin comme une flamme protégée par ton souffle, brûlant d'espérance, de confiance et du désir sincère de vivre près de toi. Apprends à mon âme à remporter la journée avant même de sortir pour la vivre. Que la prière du matin mette de l'ordre dans mon cœur. Que ta parole organise mes pensées. Que ton esprit fortifie mon courage. Que la force naisse de ton amour et non de mes propres capacités. Ma vie a besoin de s'éveiller dans ta voix. Mes choix doivent passer par ton conseil. Mes peurs doivent s'incliner devant ton bouclier. Mon espérance doit être nourrie par la vérité qui vient de toi. Fais de l'aurore un autel simple et puissant, un lieu sans apparence, sans phrases récitées, sans distraction se disputant mon cœur. Seulement mon âme devant le Seigneur, recevant le pain du ciel, une direction pour la journée, une protection pour le chemin et une bénédiction pour continuer. Que la première lumière du matin trouve ma foi éveillée, que mes lèvres recherchent ton nom avec sincérité, que mes mains s'ouvrent pour recevoir la sagesse, que mes pas commencent sous ton aile, là où la peur recule, où le courage prend racine et où ma vie apprend à marcher soutenue par tes soins. Garde-moi près de ta parole lorsque la journée s'accélère et tente de m'éloigner de ton centre. Ramène à mon cœur ce qui a été lu dans le silence du matin. Fais apparaître ta sainte vérité au moment exact, devant une décision difficile, dans une réponse qui doit être donnée avec sagesse, au cours d'une conversation délicate, à une heure d'épuisement, face à un choix que personne ne voit. Que ta voix continue de résonner en moi. Que la foi nourrie à l'aurore marche avec moi durant l'après-midi, traverse la nuit et prépare mon esprit à vivre un nouveau jour dans ta présence. Je veux vivre avec le courage de celui qui a trouvé refuge en toi. Un courage paisible, né du ciel, ferme sans avoir besoin de faire du bruit. Une foi qui demeure même loin des applaudissements. Une vie cachée dans tes soins, mais remplie de fruits visibles. Sous ton aile, je trouve protection, repos, direction, victoire et paix. Sous ton aile, mon âme apprend à marcher sans fuir ton amour. Sous ton aile, chaque matin devient un nouveau départ. Chaque parole devient un soutien. Chaque prière devient un souffle. Et chaque pas se transforme en témoignage de ta gloire. Et sous cette aile protectrice, Père, je demande ta délivrance divine sur tout ce qui s'est attaché à ma vie sans venir de tes mains. Ta lumière me montre clairement ceux qui marchent à mes côtés dans la paix et ceux qui ont épuisé mes forces. Ta miséricorde m'apprend à lâcher prise sans culpabilité, à partir sans terreur, à fermer des portes avec sagesse et à avancer sans porter des fardeaux que ta volonté n'a jamais déposés sur mes épaules. Touche les liens qui ont troublé mon cœur. Touche les relations qui ont apporté l'épuisement, les exigences, la manipulation, la froideur, la comparaison et la fatigue. Touche les paroles restées enfermées dans mon esprit et les attentes devenues un poids sur mon âme. Je veux vivre avec légèreté devant toi, avec un cœur pur, une foi protégée par ton bouclier et un être intérieur tout entier prêt à te servir. Éloigne de mon chemin tout ce qui emporte ma paix. Éloigne les environnements, les conversations, les dépendances affectives et les liens qui affaiblissent ma communion avec toi. Donne-moi le discernement nécessaire pour reconnaître ce qui naît de ton amour et ce qui occupe simplement de l'espace sans produire de vie. Donne-moi le courage de laisser partir ce dont le temps est déjà achevé. Donne-moi la sagesse de comprendre que la délivrance peut aussi prendre la forme d'un éloignement, d'un silence, d'une porte fermée, d'un cycle terminé et d'un cœur guéri, loin de ceux qui l'ont blessé. Ta main sait séparer sans détruire, ta voix sait conduire sans troubler, tes soins savent retirer les fardeaux sans arracher ma sensibilité. Seigneur des armées, combat pour moi dans cette libération. Garde mon cœur lorsque le manque tentera de me ramener vers des cycles qui ont volé ma paix. Soutiens ma décision lorsque la culpabilité cherchera à parler plus fort. Affermis mes pas lorsque l'habitude tentera de se faire passer pour de l'amour.
Montre-moi clairement la différence entre une présence envoyée par le ciel et un lien maintenu par la peur. Que mon cœur apprenne à aimer avec maturité, à pardonner avec sincérité et à avancer avec la liberté qui vient de ton esprit. Ouvre en moi un espace pour de nouvelles bénédictions. Là où il y avait un poids, mets du repos. Là où il y avait de la confusion, mets une direction. Là où il y avait un attachement douloureux, mets la guérison. Que mon âme recommence à respirer sous ta protection. Que mes journées deviennent plus légères. Que mes pensées retrouvent l'ordre. Que mon cœur recommence à battre sans oppression, sans prison émotionnelle, sans porter des culpabilités qui doivent désormais être déposées sous ta miséricorde. Apprends-moi à lâcher prise sans amertume. Apprends-moi à partir sans souhaiter le mal. Apprends-moi à fermer des cycles avec des mains pures et un esprit préservé. Ta miséricorde me couvre tandis que je laisse derrière moi ce qui m'éloignait de la paix. Ta bénédiction m'accompagne tandis que j'apprends à faire de meilleurs choix. Ta lumière me guide tandis que je reconnais des limites saintes. Ta voix m'affermit tandis que j'avance vers ce qui produit la vie, la croissance, la joie et le véritable repos. Père protecteur, apprends-moi à aimer cet autel. Que ma recherche de ta présence soit plus forte que le désir de paraître bien devant les autres. Que ma marche secrète avec toi porte davantage de vérité que toutes les belles paroles prononcées en public. Aujourd'hui, le message de Dieu pour le cœur qui se réveille fatigué est celui-ci. La soif de ton âme n'est pas la fin de ta force. Elle est l'appel du ciel à revenir vers la source. Il existe des moments où le corps se lève, mais où l'être intérieur semble encore à genoux. La routine continue, les responsabilités appellent. La journée exige des réponses, mais au fond du cœur demeure un besoin plus profond que le repos physique. C'est une soif spirituelle. C'est l'âme qui recherche l'eau vive. C'est le cœur qui comprend qu'aucune solution humaine ne peut prendre la place du Dieu vivant. Le psaume 42 naît de cet endroit. Il ne cache pas la douleur, ne feint pas la joie et ne transforme pas la foi en apparence. Il montre une âme qui cherche Dieu avec intensité, comme quelqu'un qui sait que loin de la source, tout se dessèche plus rapidement. La Bible révèle cette vérité de bien des manières. Lorsque l'être humain tente d'avancer uniquement par ses propres forces, son cœur s'épuise. Mais lorsqu'il revient vers le Seigneur, il trouve le renouveau, la direction et la paix. La parole du psaume 42 déclare « Mon âme a soif de Dieu ». Cette phrase porte un message puissant pour aujourd'hui. Avoir soif de Dieu n'est pas une faiblesse, c'est un signe de vie. Une âme vivante ressent le manque du Seigneur. Une âme vivante reconnaît lorsqu'elle s'est éloignée de la parole, lorsqu'elle s'est trop nourrie d'inquiétude, lorsqu'elle a bu à des sources qui promettaient le soulagement, mais qui l'ont laissée encore plus vide intérieurement. Dieu permet que cette soif apparaisse afin de te ramener vers le bon endroit. Reçois ce message divin. Dieu ne t'appelle pas à une foi superficielle. Il t'appelle à aller plus en profondeur. Il t'appelle à une relation plus vraie, plus pure et plus constante. Le Seigneur veut toucher non seulement tes besoins visibles, mais aussi les régions cachées de ton cœur, les anciennes peurs, les souvenirs pesants, les questions restées sans réponse, les douleurs que personne ne remarque et les fatigues que tu as appris à porter en silence. Dans la marche avec Dieu, même le désert peut devenir une école. Le prophète Élie en a fait l'expérience. Après avoir affronté de grandes batailles, il est arrivé à un point d'épuisement profond. Élie, un homme puissamment utilisé par Dieu, a lui aussi connu le poids de la fatigue. Mais le Seigneur ne l'a pas traité avec dureté. Dieu a nourri Élie, lui a permis de se reposer, puis lui a parlé d'une manière profonde. Cela révèle une vérité précieuse. Dieu ne méprise pas un cœur fatigué. Le Père connaît les limites de l'âme et sait restaurer ses enfants avec douceur, nourriture, direction et parole. Peut-être qu'aujourd'hui, tu es comme quelqu'un qui a besoin d'entendre Dieu au milieu de l'épuisement. Peut-être as-tu remporté des batailles que personne n'a vues. Peut-être que ton âme est restée debout alors qu'au-dedans de toi, elle appelait au secours. Mais le même Dieu qui a soutenu Élie te soutient aussi. Il sait quand tes forces ont diminué. Il sait quand ta prière est devenue faible.
Il sait quand tu as continué d'avancer avec le cœur oppressé. Et le message du ciel pour toi est celui-ci. Lève les yeux vers la source, car une eau vive est encore préparée pour ton âme. Le prophète Jonas a connu les profondeurs d'une manière à la fois réelle et spirituelle. Dans le ventre du grand poisson, loin de tout contrôle humain, il a prié. Là, dans un lieu improbable, sa prière a trouvé un chemin jusqu'à Dieu. Cela nous enseigne qu'aucun endroit n'est trop profond pour que le Seigneur entende. Aucune situation n'est trop fermée pour que Dieu agisse. Aucune nuit intérieure n'est trop longue pour que la miséricorde divine puisse l'atteindre. Lorsque l'âme crie avec sincérité, le ciel écoute. Peut-être traverses-tu une période où tout semble oppressant. L'esprit calcule, le cœur attend, les yeux cherchent des signes et la réponse paraît encore lointaine, mais l'attente ne signifie pas l'abandon. La Bible montre à maintes reprises que Dieu agit alors même que l'être humain ne voit encore rien. Joseph a été préparé dans le silence avant de gouverner en Égypte. David a été façonné dans les champs avant de s'asseoir sur le trône. Anne a pleuré dans le temple avant de recevoir Samuel. Habacuc a interrogé le temps de Dieu, mais il a appris à demeurer ferme dans la confiance. Le prophète Habacuc nous enseigne une foi mûre. Il a présenté ses questions à Dieu, mais il a achevé son cheminement en affirmant que, même en l'absence de signes visibles d'abondance, il continuerait à se réjouir dans le Seigneur. Voilà une foi profonde, une foi qui ne dépend pas seulement des circonstances, mais qui s'appuie sur le caractère de Dieu. Le message divin pour toi aujourd'hui est celui-ci. Ton espérance doit être davantage attachée au Dieu qui a promis qu'au calendrier de la réponse. Le temps peut sembler long, mais la main du Seigneur continue d'agir. C'est pourquoi parle à ton âme. La Bible enseigne que la foi doit aussi guider les sentiments. Toute pensée fatiguée ne mérite pas de diriger ta journée. Toute émotion pesante ne mérite pas d'occuper le trône de ton cœur. La parole de Dieu doit garder la première place. Lorsque l'âme s'agite, elle doit entendre la vérité. Lorsque la peur grandit, elle doit rencontrer le bouclier du Seigneur. Lorsque l'anxiété se lève, elle doit être conduite vers la paix qui vient d'en haut. Aujourd'hui, Dieu t'appelle à espérer en lui, mais attendre ne signifie pas rester immobile intérieurement. Espérer en Dieu, c'est demeurer dans le refuge, c'est continuer à nourrir sa foi par la parole, c'est agir avec sagesse pendant que le ciel prépare des chemins, c'est protéger son cœur contre les choix précipités, c'est refuser les raccourcis qui promettent un soulagement rapide, mais blessent l'âme. C'est croire que le Père sait ouvrir la bonne porte, au bon moment, avec paix et avec un dessein. La Bible déclare que la parole du Seigneur est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Cela signifie que Dieu ne montre pas toujours toute la route en une seule fois, mais qu'il éclaire le prochain pas, et bien souvent, ce prochain pas suffit déjà pour continuer. Dieu n'a pas besoin de tout révéler pour être digne de confiance. Il guide avec sagesse, il soutient avec miséricorde, il protège avec puissance. Il parle suffisamment pour garder la foi vivante et les pas fermes. Il existe un message divin très clair pour cette journée. Reviens à la parole. Reviens à la prière sincère. Reviens à l'autel secret. Reviens à la source. Le monde offre des distractions à une âme assoiffée, mais Dieu seul offre la vie. L'approbation humaine peut encourager pendant un moment, mais elle ne guérit pas la racine. Le contrôle peut donner une impression de sécurité, mais il n'apporte pas la véritable paix. Les réponses rapides peuvent apaiser l'impatience, mais seule la présence de Dieu restaure l'être intérieur. Et une promesse spirituelle se cache dans ce processus. La soif peut se transformer en louange. Le psaume 42 ne reste pas seulement dans le cri. Il conduit à la décision de louer à nouveau. C'est l'une des plus grandes victoires de l'âme. Adorer avant de voir toute chose résolue. Louer avant de recevoir la réponse complète. Bénir le nom du Seigneur alors que la restauration est encore en train de mûrir. Ce n'est pas fuir la réalité. C'est faire preuve de courage spirituel. C'est la foi qui affirme que Dieu demeure digne au cœur même de l'attente.
Aujourd'hui, choisis de transformer la soif en quête, la douleur en autel, la question en prière et l'attente en maturité. Dieu demeure la source, Dieu demeure le refuge, Dieu demeure le bouclier, Dieu demeure le Père. Le même Seigneur qui a parlé par les prophètes, soutenu les fatigués, relevé les abattus et guidé. Son peuple dans le désert continue d'agir. Il n'a rien perdu de sa puissance. Il n'a rien perdu de sa gloire. Il n'a rien perdu de sa miséricorde. Il demeure vivant, présent, attentif et puissant pour restaurer. Reçois ce message. Ton âme peut encore refleurir. Ton cœur peut encore respirer en paix. Ta foi peut encore devenir plus forte qu'auparavant. Ta maison peut être entourée de protection. Tes chemins peuvent recevoir une direction. Tes projets peuvent être visités par la sagesse. Tes larmes peuvent devenir des semences. Ta vie secrète avec Dieu peut produire la victoire. Ta soif peut marquer le commencement d'une saison plus profonde avec Dieu. Avant de te lancer dans une nouvelle journée, reviens un instant à la source. Dis au Seigneur que ton âme a besoin de lui. Demande l'eau vive, demande sa direction, demande la guérison, demande la délivrance. Demande une foi plus solide, un esprit plus clair, un cœur plus apaisé et des pas mieux protégés. Dieu sait exactement où intervenir. Il connaît ton histoire avec la précision d'un père. Il comprend ce que tu n'as pas réussi à exprimer. Il prend soin de ce que personne n'a vu. Qu'aujourd'hui ton âme trouve le repos dans le Dieu vivant. Que ta soif ne devienne pas du désespoir, mais une prière. Que tes profondeurs soient remplies de lumière. Que ton attente soit gardée par l'espérance. Que ta foi apprenne à louer avant même la réponse. Et que cette journée soit marquée par une certitude. Dieu demeure la source qui désaltère, le refuge qui protège, la parole qui guide et la gloire qui relève l'âme fatiguée. Si ce message a touché ton cœur, écris dans les commentaires « Mon âme a soif de Dieu ». Écris également ton prénom et le prénom d'une personne qui a besoin de recevoir la force, la direction et le renouveau du Seigneur. Et si tu souhaites marcher chaque jour dans la prière, la parole et la foi, abonne-toi dès maintenant et reste avec nous pour rechercher la présence de Dieu à chaque aurore.